réalisation de la sauce béarnaise, il nous faut du beurre, des œufs pour l'or jaune, du vinaigre d'alcool, du vin blanc, du sel, du poivre, de l'échalote, du cerfeuil et de l'estragon. Pour réaliser cette recette, il nous faudra un fouet, un pochon, une écumoire, une marise, des calottes, des casseroles et une passette. Nous allons tout d'abord faire fondre le beurre pour le clarifier. Puis après, nous allons préparer les éléments de la réduction, effeuiller et hacher les herbes, ciseler les échalotes, puis nous les mouillerons avec le vin et le vinaigre pour réaliser cette réduction. Ensuite, nous allons clarifier les œufs, nous allons garder les jaunes, puis après, avec la réduction et les jaunes, nous allons monter un sabayon qui va être ensuite monté avec le beurre clarifié, et ensuite, nous allons passer cette sauce, puis ajouter les herbes fraîches que nous aurons gardées et assaisonner la sauce. Placer le beurre en parcelles dans une casserole et le faire fondre à feu doux. Lorsque le beurre est fondu, à l'aide d'une écumoire, enlevez le bas beurre. Et filtrez seulement le gras à la passette. Enlevez soigneusement à la cuillère le reste des impuretés. Effeuillez les herbes et gardez les queues pour d'autres fonds ou d'autres sauces. Roulez les herbes entre vos doigts, puis les hachez finement en plaçant votre main bien à plat sur le couteau. Soigneusement les échalotes. Ciselez finement les échalotes en gardant le tronc bien attaché pour faciliter la coupe. Dans une casserole, ajoutez le vin blanc, le vinaigre blanc, les échalotes ciselées et la moitié de chaque herbe. Assaisonner et réduire à frémissement. Clarifiez les œufs pour garder les jaunes. Ajoutez les jaunes à la réduction refroidie. Montez le sabayon sur feu très doux en fouettant en 8. La main doit supporter la chaleur du fond de la casserole. Le sabayon est prêt lorsque le fond de la casserole apparaît
et qu'un bec se forme sur le fouet. Montez la bernaise en ajoutant le beurre clarifié en filet. Filtrez la sauce à l'aide d'une passette. Ajoutez le reste des herbes fraîches hachées